All the time. God is great. Every day. God is awesome. You better tell everybody. God is beautiful. Come, let us worship. Na tatou tapo i atu I le atua. Aua tau te mātatau. E leo I nei o ia. Au wā ua toe tū o ia. Tau watu I ona so'o. Ua toe tū mai o ia na ye woti. I o tau whanene e atu le li I whatasi mau e le au noa. I nā tātou whaafetaia ia Yesu ua toe tū mai. Aleluia. Le atua o le ola, o le atua e whaavavau lava lou lava alofa tū noa. Le atua lava lau o fio wafu ai le nei tae au ma le aso. I le tafa o ata I le urua I aso ma le tae au ma le malama ua mau atu. Le tuunga mau o tu fua. A o le tala e lenei. Tala o le ola. Tala o le manu malo. Lea ua mātou pepese ma sa afi ai le nei tae au. A la usu mai lau pulenga ma o tangata. A o lau whanau whātua tua. Se o mātou mo moli atu. Ma si atu le whainga atau langa I lau fio. Ono loa lofa. O loa lofa. Ua sili lava lea mo I mātou uma. Mātou whatangi sia le mana o loa nganga. A wai le aiso mātou malosi. Le aiso mātou ato toa. E mātou te tau mawhai ai le nei ngā luenga. E mo o mia le fesoasoani o le mea le alo mātou o lie. A wina mailo wa nganga mo I mātou uma. Tau to olua ina le ngā luenga a whaia nei. Ma I uai mea uma e lovi inga. Father God, as we come together as our Pulega district, and the community of faithful believers, we know for sure within our hearts that Easter is not just a day. It is the hope that changes everything. The tomb is empty. Death is defeated. Jesus, our Lord, rose victorious. And because He lives, our future overflows with life. And all these things we ask. In and through your name, Jesus, we pray. And all of God's children say, Amen. O le tatou whaia le pese I le atua, o le vihinga I le atua, o le pese lima. Ia o saunia le ufa pese, ia mai le ekalesia o le wharinga o le alofa. Pese lima, ia tātou te pese whātasi ai.
No maualuga lenei, ia o le atu le sunga feʻau ia lave tu ia wā le sakalamete paia lo tatou li'i, ia faatasi ai, ia ma le galuega fai faatasi le fai galuega, ia ala ia fioga e tiakono. Ma le fa'alolotele, ia o le sakalamete paia lo tatou li'i fa'aola. Pulega Las Vegas. Tatou mai fatasi lenei aso. Tamatuma paia. O maia, te tatou taisua fatasi, taisua paia no tatou i Iesu. Te tatou talo. E ese le manongi mana matamofia le manu malau. Io non matu fare mai nei taeau e faamanatu paia. Ale fia le uma. Awa le faamanatu na e poloi mai ai mo matu uma lava. E fai ona matu mai o si le taulana fia. Ia so uma o lo matu wola. Talo lava ma le faamaualuga fia mai anga paia. Tai tolu ina lo matu vai. Tai tolu ina o matu tangata ini matu talia ma mau matu wola. Lo lofa ma lo lenei. O suafa Iesu o matu talo tuai faafetai. Amen. Faafong mai e taisua paia no tatou li'i Iesu. Papeo tatou mua mai le apostolo Paulo. Mai Paulo. Wao foi o tunatu ia tatou. Ne mea no mau mai lo tatou li'i Iesu. Awa le ala babona fala tana ai lo tatou li'i Iesu. Ia tango ai le areto. Tofi mo fai atu. Ina tanguia, ina ai. Olo tino lenei mo tofi ina mo tau. Whapea fo ina wau mana lato ai. Uia siitia le iku whapea atu. O le iku lenei o whengai ka fo le lo toto. E o to whai ale nei mea mwhamatunga i atea. Ia so uma. Ki o te ai mwhinu ai. Na mo mona lato talo whatai le tua ilo na lofa. Mono na lenei. Ia tātou talo. E tu mau le langi. E tā milo le langi. O lapa nei a te mātou le tā milo le ie. E a mātou tau tua ma le whamaoni. E mātou whaia mea umalawa tu sa ma le lengi o umona e tusia. A wāo tangata. E mātou loa na pei mātou kerisi anu moni. A nei tai au mātou mai. E mātou faamanatu ina. Tino ma le toto o lau fia. E soa soani mai ko mātou uma. Lo suafa Iesu o mātou tatalo atu ai. Amen. Ai lo tatou ai o Iesu. Ia tango ai le areto, o tofi mo fai atu. Nā tanguia e nā ai, lo tino lenei o tofi ina mo tau. Ia o to fai ale ne mea whamatunga i ateia. Ia so umatu, ai. O whaapea fo i le ipu ina o umona lato ai, ia siitia mo fai atu. O le pule le o whenga fo le lo toto. I o to whea le ne mea whamatunga i a teia. I aso uma, tau te whengu ai. A wāwa so uma tau te ai ai ni a weta ma whengu nei. Whai loa tuai lo to lofa ma lo to loto.
tino lenei o tātou alito Iesu, tō katofiina mo I tatou, I tatou whaia le nea whaamantunga I a teia, ia so uma tātou te ai. Me le pa io tātou mawhakanga ni aso, tātou tau mawha man whaafitai no tātou lio Iesu, tau mawha ai.
ekalesia pulega ma au siasili aso tatou talia faatasi i toto o tatou liga Iesu Keriso. Nena matangofie o le rofa e whaatiatu. O le rofa e whaia o tātou mata. Wa lele oto e tūmanu maroro tātou rio Iesu. O tupu matangata mo o tunga e whaia lako maat tele e lako tūma mau. O tio tātou rio Iesu. Nā le maana puni e tūma mau. Ka mele tala ni meo sola. Kala non lua, ne leo watu na usau, mga oilo ntino. Kena tupu lapa leta. Au le manu maroro tātou rio Iesu. Tātou manu maroro fatasi ai. God is good, be healed tātou lini. Tātou mifu matukara. Lea li ele atu o le ola. Lea se mea ngata ero mātou mita ilo manu maroro. Loto tu manu malo mai, manu malo fatasi mai mato. Melea, le mato faya le faamanatu mai yaso uma mato fatasi tasi ai. Le mato tua man faamaoni lo walofa malawanga lenei. Amu ia I mato uma lava te kotas, lo tapua I se tua e faamaoni. Lo tapua I le tua so tua pea e faamaualuga. Mato talo nganga ia. Yo maya mo mato ume le taiao alofa le lie ya belta chuanga la faanau fa marua yo mato tangata mo mato tin oi la se o tinga mo fengeta la to fo yo lo mo pe matina ya belta chuanga o mo mato tangata fa pe fo lo mato malos o mai le malos e fa mo fia le mato ngalo na tu mo la fio e so ani mai mo mato le lie Matu tano lava mai faamaualuga, faamanatu I matou I lo alofa silisili ese faafetai Iesu. Amen.
O le asei o tatou faauau, ia i le agaga o talosaga. O le atu lei atu le suga i feʻau, ia Mike Niumata, ia tatou talosaga faafetai, faatoʻesega, ia atoa ai ma manaʻoga, ia ma moʻomoʻoga o tatou loto i le atua, tatou ifo ma tatalo i le atua. O Tofaeono, o le aso neu whai owa, tātou whiwhia i ai. Ono le aso nei tātou mai ai, e faamanatu tua tū o Yesu mai tū mau. Whai lea ma mautinianga i a te tātou, o lo i ai le tua tū i on tū atu le oti. Mar te mine o le a tātou talo. Our dear Heavenly Father, thank you for your love and protection upon our lives. And we are here today to commemorate and celebrate the day of your Son, Jesus Christ, resurrection from the grave. And we believe that the resurrection of Jesus Christ is absolutely essential to our Christian faith. For without Jesus' resurrection, there is no salvation for us. We also believe that if Christ did not raise from death, then all our preaching and our faith will be in vain. And the resurrection of Jesus Christ from the graves give us living hope that there is life beyond the grave. Jesus himself said, I am the resurrection and the life. He who believes in me, though he may die, yet is still alive. Father, we come before you this morning to please forgive us for our sin. A lot of time we do things in our own way without asking God for guidance and encouragement. Therefore, Lord, forgive us for being so arrogant. We also ask you, God, to forgive us for not reading your words every day. For your words can guide and lead us throughout our journey in this life. We also ask you, God, to please forgive us for not forgiving those who hate us. Lord, I ask, please forgive them and give us the power to go on and forgive and forget and move on with our lives. Lord, we have some people in our church that are not feeling well because of their illness in their body. But I ask you, Lord, you are the healer of healers. There is nothing impossible if we put our faith in your hand. Please touch them and bring them back to normal. In addition, God, we asked to help our church leaders and our church members with their physical and spiritual needs. Also help our church leader and pastor, and they try their best to lead us to the right direction.
Lord, it's not an easy job, but there's nothing impossible if they put their faith in your hands. Lord, we are about to hear the preaching from Pastor or Reverend Kilemete. Lord, it's just a vessel that is going to prepare a words for us today. But God, I ask, please help him and let him have that wisdom so he may preach your word with power, authority, and with conviction. Lord, also remind us that your word is not a treasure to be buried, but a treasure to share with others who are still sinning or still lost in this world. Lord, be with us throughout our service, Lord, and bless each and every one of us. Thanks again for your Son, Jesus Christ's resurrection from the grave. It gives us a living hope that there's a resurrection beyond the grave. Lord, we will always love you and adore you and magnify your holy name. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Thank you, Lord. O la tātou toi whaia le viinga i le tua, fitu sifuru ma le tasi, a mae ale viinga leo le atua, ia ona so lea ma le awina o le sene, ia o tātou pulenga, ia o le pese, fitu sifuru ma le tasi, sa o nia leo fai pese, ia o whaaringa o le lofa.
Awina le tatou foai. Hey, tata man, pese le anga sawo ile ya wele tatou sene. Hear the pennies dropping. Ah. O lau lava fio le atua alofa, e ana ta mau a inga tele o e li lingi mai a ao ma lima o lau pulenga, o lau whanau mau tangata. Ao lea ua mātou faamau popo, lea ua mātou hofo ina atu la mātou whainga taulanga e ala i ta mau a inga ua ngata ai lo mātou malosi. Ai ofo ina atu whaatasi mo mātou tangata whaatuatua. E mātou te whaitau langa ai maulao fio. E titi ma whātau waa, e le whātu salia e le taulanga sili sili, ma lau mea lofa o le ola e peo na mātou faamanatu ina e lenei taeao, o le e seta o le manu malo, o le soi fua o le walo pele o Yesu Keriso. E tau lava o se mea ilonga e ta ma, whaapa ia ma faamanuia e le foa i o lau pulenga mautangata. Whao ngā ina ma le tatau e ati na e ai lau ekalesia ma le nei pulenga le ngata o le tui fafu ai sili sili lava lo mātou wola wha le nganga o la mātou titalo lea e ala atu lo suafa manu malo Yesu. Amen. O le vaenga le nei o le tātou sauninga ya ole atule yatule sunga le awao so swani ya manamea rei manamea ya ale fonga ina mo le faita wina ole tuspa ia sunga le awao ya manamea.
o le faitauina o le tusi paia. O le tusu filfilia e tusu hai ma le whaimutanga mai o le ekalesia o au le tusi lauto mwhai. Leo la maua mai le whengenga tuai. Tusi le perfeta o Isaia lona mata upo e fastful tasi o e fastful ma le lua. E a mata le tatu whaitau ma le whaiupu mumua e whao atu le se fulu. Isaia lona mata upo e fastful ma le lua e tato te whaitau whelaflafo ai ai mai le whaiupu mumua e whao atu le whaiupu se fulu. Whaafonga maia i le awhionga pa ia le tato matua. Whauta i lau au auna o te tawhia o ia i lunga. O le na au whiwhilia o fia fia i ai lo loto. O au tui natu lo wanganga i ona lunga. Nā te abatua le whamsinonga monu ese. Le ua ngā pepe na te le ngausia. O le vavai wa mui iti na te le Etena ia. O le faamaoni na te avatu ai le whamsinonga. O lo whapeo le whetala mai ai o le atua le ali. O le na whai lalolagi. Ma ana faamafola folina ai. O le na fafola le lalolagi ma mea tutupu mai ai. O le wafo ai mai le manava inu o iai. Ma le anganga i oe o saba wali iai. E pupula i mata o e ta waso. E au maina i fafo mai le fale pui pui le o fusia. A toa mai wana nofo le pongsa i au mai e la tau na le fale o tau fina ai. Tatou whaitau whaatasi whai upo iwa wha atu se fulu. Whaitau. Mea mua, whauta, o mai ia, mea fofoi o lau te tau ina atu, o whailo atu i ate o tō, au lei tutupu mai. Pe pese e le li i le pese fou, lona vi inga ma tulu inga le lalolagi, o te oe o ifo i le sami. A tō me o tū mauai, o tō nu tū matawhanga, ma e o nofo ai. Ia manuia mai le tua, le faitauina o lantus pa ia. Ia tū mape ia te ia le viinga, nei maso malava se io le whavavau lava. Amen. O le launga le suafa malu o le atua le alo ma le anganga pa ia. Amene. O maua le matua o le talaunga e tae au le seta ma le tusi na faitauina na awao ia e maise le mamalu o le sauninga. Mai tuwai tusi al perfecta o Isaia tau fast furu ma le lua. Alu foi upo e whao te toi faitauina. O le whaasino manga ma le taiala lea le tusi au tau mawhai. Ma natu tātou te muli tai ai a wase Faasoa whaale nganga. Ia o le nei sa pati pa ia o lo tātou wali. E le mu iti o ia. E le ngā pepe foi o ia.
Se iana faatu'uina le faamasinoga I le lalolagi, e faatalitali fo'i nu'u tu ma tafaga I lana tulafono. He will not falter or be discouraged till he establishes justice on earth. In his teachings, the islands will put their hope. Manatu au tuolo maya le tusi au tau mawhai. E loto maulalo, ai leto ilalo. Humbleness is not defeat. E loto maulalo, ai leto ilalo. O le vaenga leo le tusi a le perfecto Isaia. Tasi o perfecta ilonga o le whenga inga tuai. Le perfecta o lo iai le mea alofa, ma e nate whaita wina le lumanai. Ma vavalo I mea o le ao o mai. Ai maise o mea o le atutupu. O lana sila sila mamao ma lana vaai, au mai ai tala o le keriso pua pua ngā. Whaatasi ai, ma le keriso ua manu malo, e pei o tala o le ola o le nei taheao, o le eseta o le manu malo. O le perfecta o whai maila na mauri mau, e winga I le lii, ma ona pua pua ngā, a o lana sa avalinga I le nei vai aso Atua, e le au le lei. Pe la le lei o ia. A tatou va ai a te ia, e le ai sona matango fie. Ina ia tatou mana na o ai a te. Lenei la tae au. E leo se tae au sa whaafu veta, pe a sau sema le ai. Ao le tae au wa to I lalo ai le toi fili. O le oti lea. To I lalo whapewhea. To I lalo ina ua tawhaata o le urua yaso, e leo I nei o ia. A ua toi tu manu malo. Nei mamau ese ana tasa vali ma le au o le nei tae au. Fai mai le au tu o le nei aso sato tu. Au mai le tusi au tau mawhai. Loto maulalo ai leto ilalo. Our theme for Easter Sunday from our Christian Endeavor guidance states humbleness is not defeat. Ina mata upu le fast food ma le lua le tusi le Isaia. Foi upu e tasi e o le wha. E iai tau finga le au sue ma le au popoto le whenga tuai. O le mata upu lea. O lo faamatala ai le ola ma le soifua o le au auna le atua. E le o lopo ai le ingo le au auna le atua. A le mata upu e faamatala ai le soifua o le au auna le atua. Fai mai o le ulua I pese lea, mai pese e wha. E winga I le mei ngō le au auna. Isaiah 42, verse 1-4, introduces the first of 4 servant songs, identifying Jesus Christ as God's chosen servant who brings justice, brings light to the nations, and gentle restoration to the broken. The purpose is to reveal the Messiah's humble ministry and strengthening the weak, to bring salvation to the world and restore Israel. Ioi, o lona winga, o upo le tamatua o le pese. O le pese ale Israelu e tau la ele au auna le atua na te au maya le amiotonu, au maya le malamalama inu ese, ila malea, au maya le ola. Fai mai le muiti iti o ia. E le ngā pepe foi o ia.
Se iana faatu'uina le faamasinoga i le lalolagi. E faatalitali ai fo'i nu'u tu ma tafaga i lana tulafono. Alfisili la. O fea la o tatou. O fea la o tatou o iaisi pese tolu. Mai falen taua. Then where are the other 3 servant songs? Pulega Las Vegas. Tatou maftanga i lenei taeao. O isi pese tolu e winga i le auna lea le atua. Le ao lo ta milo le tono tusia Isaia. Like I've shared, the first servant song is here in our readings today. Isaiah 42, verse 1 to 4. Introduces the servant as God's chosen one, empowered by the Spirit to bring justice to the nations without clamor. Second servant song is found in Isaiah 49, verse 1 to 13. Highlights the servant's calling from the womb to be the light in the Gentiles and to restore Israel. The third servant song is found in Isaiah chapter 50, verse 4 to 11. Describes the servant as a faithful learner who endures suffering, mockery, physical abuse without retreating. Fourth servant song, found in Isaiah 52, verse 13, all the way to the very popular chapter in Isaiah 53, verse 12. The most famous passage, portraying the suffering servant who bears the sins of the people and dies as a substitute, but is ultimately exalted. So at this Easter morning, this Easter Sunday for all of us, our message is routed from the first servant song. Lenei la tae pulega o le feʻau o le toitu e auala mai le pese mua. Le ae winga le auna le atua. Na fili mana totofi. Ave iai marilingi iai lo na nganga. O ia lea na te au maia le ola. E au noa ma le solo mudi. Pulega. O le fesiri sa fia tati. Po ai la le au auna lea le atu. The question that is needed to be asked here today. Well then, who is this so-called the servant of God? O ai la. Le au auna lea le atua walangi ai peseia le Israelu. Pulega Las Vegas. Samoa ma le lalolagi. Le au auna le na. Lele na faasaua ai le lalolagi i le vaiaso ua mavai atu. Le au auna na alalanga ai le o sana. I le ua fia mai le suafa o le ali. Le au auna sa olo ale fua. Ai ta fili sa unoa ai le lalolagi. Le au auna paule na ngaluenga o le Faasoa atu o tala o le ola. Fia vavenga te tele faamalolo mai. Le au auna loto maulalo. Le au auna na faatino le au aunanga e ala i le apa fafano ma le ia soloi. Le au auna no latou talisua i le laulau lea. E le vana uma atu ni tatou whaia. Le au auna na sasa. Le au auna na tā. Le au auna na tuilo na tu le tau, le pale tuilo na au, tu feʻau iai le lalolagi. Suia atoa le osana, sa taulo ia te ia. Ato fisidi o Yesu. O Yesu o le alo alii o le atua soifua o lana le na au auna e fate tau ai pese ia.
O ia lea. Whai mele pesi. E le mu iti o ia. E le ngā pepe foi o ia o le ase winga. E le whapeo le mori ngā o e tutu matu ilalo. E le mu iti. E le ngā pepe foi o ia. Se iana whatu wina le whaamasinonga e le lalolagi. E whātalitali foi ai no utu ma tā whanga i lana tū la whono. O tala o le toi tū, se ua pepese ai tawha i fia o le lalolagi. Ua sao ula i le atu vasa ma Samoa uma. O le tala e le lei. O le tala o le ola. O le tala o le manu malo. Ua leo i nei o ia. Ua toi tū mai na i e wot. O le tala e loto maulalo ai. Ai le to i lalo ai. Ioi. O le feʻau o le tala lelei le nei tahe ao le seta. Au mea uma e le loto maulalo humbleness. O le upu monia. O le loto maulalo. O le faa Yesu lina. Simple as that. Humbleness is to live a Christ-like life, meaning humility and meekness. Ata maua mea alofa ia e, pe o kerisu. Ona tā le to i lalo ale. Pulega. E seta o le malo, e leo se tala o se to i lalo. E leo se taeao po uliuli. A o le taeao o maualuga. Aua ua whaana e lupe le tai o le masina atoa. E le aiga se tangata e toe so ona ale aisea. Aua ua pa ia fafa. Pa ia foi fale. Pa ia lunga, pa ia malalo. Aua mamalu ai ma oe maau. O le tangata na foa le atua. I lona lava faatu sapai. Ona mamalu ia. Le ali toi tu manu malo. Le ali loto maulalo. Le ali na maliu. Uia le ala o le sa tauro. Ma le faa luma ina. Ta oto i le tunga mau. Peita. E le i to i lalo ai le ali. Pule ngai. E loto maulalo. Ai le to ilalo. Humbleness is not and never a defeat. Remember, the great gift of Easter is hope. As we celebrate Easter, we continue to pray for Samoa, our homeland. Pray for the United States of America and our very great nation. Things have changed. Things have changed. Pray for the whole world. And in remembrance of this year's world of prayer, let's continue praying for the country of Nigeria, the west part of Africa. In their native tongue, our youth will sing Jeso Nasuela Calvary. Kali Paka Lady Sarona. Iyo Calvary. Iyo Calvary. Yo. Osa I went to see the football wing or yo. It means Jesus died on Calvary, resurrected because of our sins. Yes, it is Calvary. Le faamausali yatu. Le autalavo, le faamoe, le feʻau, le tala lenei. E matautia le alofa o Yesu. Na maliu ai, ma toe tu mai na ia ola oe. Ola. E loto maulalo. Ai le to ilalo. Pe a mai ale pese. O lou alofa le ali e. Manuia tele le asau le seta.
Amene. Ni inga i le atua, pese sifuru ma le valu, a maea, ia ona valaau atu lea le au malosi, o te lofou, ia sei, ia tu tatou stage, ia faamautu atu, ia le sao, le seta, ia le faamoemoe o tupulanga te lofou, ia le ekalesia o le faalinga o le alofa. Amene.
tele vau. Au talavou tūlai. Tupulangal fola soso mai. Lolo sai tatou pulega ia lea o le a taumafai atu le faamoemoe o tupulega talavou mo lo latou sao
I ngata lenei vai asu pa ia, mesa lenei seta. Ia, si mai alau sila. Ia, malau faafonga, faaleanganga. Ia, lea tau mawhai atu. Ia, lea utalavou. Utalavou mili. God is good. All the time. God is beautiful. Oh, I lost that couple of very beautiful. God is beautiful. Yeah, tui. Give me a beat. Fai mai o tina lava na mua e le tunga mau. Maria le tina o Yesu. Maria le makatala. Fapea ai masalom.
Sa momoe ai le momoe. Ono le tō manuia pea I aso e tolu o mawai. Le momomo le alofa. Le langona ti ngā alofa ono le alii. Sa tangata valeina. Le ai se sala. A ua fasia lava o ia. Fai mai o le tae au file mu. Tae au mani noa. I le tafa o ata e le imala malama. Manatu ai. La tau te asia lona tunga mau. Au fungala au manongi. Ma avatu. Peitai. Winga ese fo I le vainga sa mori mawina. O le aise maa. Le aise pupuni sa le ngutu o le tunga mau. O le aise tino Yesu. O toi na o ie na la e ai o ia. Ta alofa. Po ai wana whaia le atulanga. Aina o feta laile angelu. E leo I nei o ia. O toi tu mai. O watu ia ia vave. Ta watu yana so ma le lalolagi. Ua toi tu mai o ia na ie woti. Suia tola ngona. Ina ua whalongo atu le angelu. I lea tala fia o au maia. Tala lenei. Tala o le ola. O le tala o le manumalo. A fua ai lea ona pipese ma tautia le alofa o Yesu. Tala na a mata I leo sana. O ngā tatonu I le toto masaa. Ai na tau a lunga I le alalanga. Ua toi tu Yesu. Ua toi tu Yesu. Tatou toi asia tala o le toi tu. Le e seta o le manu malo. Si mai alau sila wha le ngā. Malau wha fonga. Maria, Salome, olua vaai atu. O ka se manuia le sengi mai o le tae au. Ai vaai olua, ia tatou sauni uni. Ia tatou atu e asi le tunga mau. Ma avatu e angu fungala au manongi. E ale nā tonu. Manuia tele Maria. E tatou tope atu I luma. E tatou atu maau atu n tatou fungala au manongi. A wale asino le tunga mau o Yesu. Tatou o. Tope mai. Oi. Maria, Salome, olua vaai atu. Po ai, ua fuli e sea ina le maanga I le ngutu o le tunga mau. A po fea foi fita, sa leo ina. Oi talo fai si au tama. Wale ai sona tino. Hona o ie. Sa la e ai o ia. Talo fai si au tama.
mau o so fa'alelea he teu teu loa se inatia ea he langa o fininga loa lofa I loa li ipe ai se a tuai au ai nei ai whaapifea sa pili o mau o so whaalelea teo seo loa se inatia ea he langa o filinga loa lofa I loa li ipe ai se a ia u ai nei ai whaapifea tula fuina ua o sa loto o oina faasalina o lona I ola fia talu loanga ngapa ia
maliu ai lava, toe tu mai o au. Just, Yotzi!
Foi mai e. I kele malama ngai saua fa me o kai fo. Fa pel kala de sunga le, fa lo kusi. Ele lo e osa fa Samoa ia. Ia upu ia la felika. Au kal kong sunga toina male malu pulen. Ele lo e sunga le fenga ngale. Ia upua fiti uta. Maua mat falkua. O le makanga. Pa pe kala tamitonu. O le beginning, o le biningi. O le biningi e le tua. Lenei taau mamalu, maua paia. Longa la le tua tama le alo ma le ngang sa. Longa paia le pulenga. Sulau sunga ko inga ma le fatua, tina le pulenga. Sunga i whengainga ma faletua, le nofo ekalesia, malolo sifua tae manuia. Nao Samoa wa poto. Mai ale faleuna i whanga se paia le, te pisi le vai to iba. Kulou, whakulo waka. O le ngasua le kaiao sopo. Ngongala ia le kali ia le mosau i longa vau. Ua pa ia ma malu le kaiao. Whakulo waka. Lau whafoanga Samoa i kupu mai. Au aunga le kua, ka mama ki ngai o lava yalo ma whangau. Wa vele ngei whamoe whai musoka inga i le kua. Ka ko mori maunginga, longa alofa m longa anga lei. Whamalo whaftai le kua i lo walofa. Le ua ka oko le whamoe le pulenga le ngei kaiao. Ia wale saunginga pa ia i le kua. Whailenganga, o le whakawaa e mori aku le ngang whaftai lo sunga le whengainga. O sunga le whailau kusi ke le meti. O ia le ekalesia. A walinge i aso malonga whamoe. Ka oko saungangar ki a kongo kai kai o le pulenga. Whamoe le ngawa i aso o kunga. Le ngofo e ekalesia ma le veas pa ia. Ma lo whai o le whaiva. Whafkai mga le kua ma le ngā luenga. Ka kalo le pulenga. Ia i maua pea le malosi. Lui le whalenganga. Ia o loa i kamau ainga. Ia wale whamoe. Ia wapa ia le ekalesia me se whamoe le kako pulenga. Anga leile kua lau sunga le toina. Ma ki ngā le pulenga. Me se foi sunga le ke kupe. Ma malu ekalesia. Whamalo whafkai. Whafkai Samoa le afio mai. Ma kala mai au kako mafuka. Mori mawinga le anga leo le kua. Le ngei aso pa ia. Vi ia le anga leo le kua. Sau skemi. Ia whaumaku kala le pulenga sunga le. Ki a kongo kai o le pulenga, ia anga leile kua ngi aso molong whamoe. So aku lema le ngang whaaloalo, whaafkai. E ua sau noale, kai ti a kono. E tena fau le nei tae au. Le fau ua malu tau we. Le nei tae au ma le mamalu, ma le paia. Ua o le tae au o le toi tu, manu malo o le tatu o li o Yesu ke viso. Ia e o te tu lai foi ma le faaloalo, ma le faetete. Le maualuga o le nei tae au. E whai ei foi lo sui ma leo tau moli o le suatu o le sunga. O mātua o le pulenga, San Diego Las Vegas. Ia, a wale nei tae au ma le whaamoe. A se ito e au mai tasi as tatou patis. Ia, mo le autalevou al fola. Whaamalo, au sunga le whengainga, au sunga le Palestine, mo le taitai. Ia, ma le mamalu o le autalevou al fola. Ia, mo le ata mātanga o fio le nei tae au. Ia, whaalia ai lo tātou oli. Ia, le toi soi fua manu malo o lo tātou oli o Yesu ke viso. O le nganga whaaftai fo i lea, lau sunga le taitai.
Whengainga ke le mete, ia malau au waa lenei taeau sunga I whai feʻau, ia male sunga le awao. Ua whaamalo mo le ngā luenga, whitao lenei taeau. Awhitai tā pena, a malo fo I le feʻau pa ia, ua moli mai, ia ua le faamanatu ina o le toe soifua, manu malo Yesu. Sau fo istaimi, ia pa se saunoanga, alo tātou tamato ina. A le nganga whaaftai le nā, ua le feʻau tāua. Moni ale upu, matango fie vai, au mai le tala le lei. Ia lofongia le atua, au sunga le whengainga, ia le autustusi fo I le tātou pulenga. Ia maua le lua soifua lau le lei, ma le tina le ngā luenga. Ia maua fo I le malosi, ia o tau sunga I whai feʻau ma awao. Manuia fo I tupulanga tala vau, ale fola. Ia whaafonga mai, I le tātou maau lenei taeau. O le tātou offering I lenei taeau e ono se lau 5.3, tā la 5 sene. O le tātou tupe lunga o le fola, e se lau 10 tā la. E o lona whaapoponga, e fit se lau, ono 10 ma le ono, ma le 5 sene. Whaamalo whaaftai le foa, whaaftai le ang le lei, ia whamanuia fo I le atua, I le tātou pōptonga ma le maaftanga le nei taeau. O nisi o tātou forfolanga, ia o la saunoa I ai le tātou whailautusi, ia malo uawa tele whaaftai. O tātu se me tūpāla wale. I ngā luenga man whaamoe na whita I tūngai lau sunga le whailau tusi man mamalu le ekalesia. Whono whaapi I whoi le sunga le whengainga I a whalitufunga si mātūlongonda. O le ala le tūlai. Le tu māmaina le nei au fianga. Le whaamoe na sa ili mālo I le tua. E whaailo matali whaaliali le tua ilo na sitsiriese. Ulenga ele I taitaiso taeau, tu lou lava le uputo I a te au malona whaungaina. Au le maitau atu le nofo atu le nofo le tātu pulenga. O tau whaia mea sitsili. Tau while o se viinga mai la e na ia se I ai tātou ma, longo nai fo I le anganga whaamalia ina. Au le viinga lava ia tue whaafoi I le tua. Awao le tua e o le tāleni. Le ngā ruenga tu mumuso le tua le wafua mai. Ia mi sei foi fola sanga wha le nganga. A mata mai ale na vai asu. E o lawe le amatango le nei vai asu. O le na tātou fola wai. Wainu malia le pulenga. Ma Samoa I lo langonda. Le mamalu e la ufai ngā ruenga I o lua sunga I whengainga. Ai me se sunga I whai feʻau. Le vasenga I ao. Malo fai o le faiva. Le mamalu foi o le laulau fono au televou. Le ngati titono o le tātou pulenga. Ai me se ai foi le pa ia man mamalu le tātou au lotu taitasi. O leo o tau soa ma ua maise a venga. O ngā ruenga le nei taeau ke le mete tāpufua le swafa. A tonu le o le sā tonu lava lea. Ulenga ele whaia ina I tātou. O fea le to tele maisi pulenga mamtanga ruenga. E le mawhai lava na le leo ma faamamulu atu le pulenga I Las Vegas. A waia, le I pulenga sa ili lava I lalo le malo. Sa ili I lalo le malo. O fea le tatuanga I ai, e whae aina I tā ua I le tua. E ana le tatu sāvalia le loto maulalo. E pea na mai le whaataitai I le matai o le ngaruenga. Anga le leile tua. Te tonu le o atoa le pulenga.
To tele foi o lo tau fia ma faato'otolia e pe ona talosia lenei vai aso atoa ma le tatou sauninga lenei taeao. O le tatalo ia tau aawina le tua lo o tau soifua. Pulega loto tetele. Awae e ui ana toi tu ai o lo mamafa pere sa tauro. Au le tatou tau amo faatasi. Tau soa faatasi le tatou whainga malanga. O mea le nai la ngona ile loto tele ia ma le anganga fifi le mu i lumo le tua e whaau a waile ngā ruenga. A mai le saunoanga le tatou whailotusi. O te valaau ma lo whaaloalo. E le i moa se au fia le tatou pulenga iu e na tele tutuangio le nei awauli. Ai tu tatou mai tasi lava i lumai nei. Le mamalu le tatou pulenga ia because see pictures are memories. Sa ngā i tā ua nei tatou le mai loa tai au. Ai manu wa maua le avanoa. Wa mai le tua le laulau. E au na tatou sa afi ma fia ai. Ai foi pele vi inga. Manuia lau sunga le whengainga. Le pa ia ma le mamalu le ekalesia i fola. Maua le maloloina lau sunga le faritufunga. Ia me sei foi le nai tu o le tovine. I le tatou ekalesia i le mola. Ia maua foi le ola. Ma le maloloina le etena fou. A wale tau tuaina lo o tau finangalo. Ai me se o le tua e au le ngaluenga. Whaafutai mo le avanoa. Test. Ia, tā ofi e. Le toi tu mau tuaina se whamatalanga. E le toi au talu ina fo i upu o le tae au ma le aso. Ai tu lai le ava ma le whaalualo tele ma le mingao. Ia e langona a le whaatau vaa o le neo lotu ma le ekalesia e mese tupulanga te lavou. Ai mātou te le māsalo toina. E mese o le tanoa manuia o pa u le fale o le lii. Sa unua le fionga ti agon te itai o le tenafou. Ia e mese le tātou tomateu tupi. Ia leo tau walunga le sa unuanga. Matango fia o tātou tomato ina manatu lea. Ia ave ia iuta. Ia e whai matau langa i lea tua e ana le aso. Ia e mese o le manu malo ma le eseta. Ia leo o tātou sapi ai. Mapena ina foi. Ona maua faamanuianga mai lea tua. Maua lo olua malosi to ina matina. Maisele, au te tele o tātou pulenga i ona tawhaifia, mai lava i tumu maunga, ia se iha o le lalovao o alo ma tātou whanau iti. Ia o tūla i atu, tātou pulenga, ia naua whailo atu tātou prokalama, ia nisi o tātou fuafuatanga le ngato nei masina, le whamoe le fono o tātou mutanga ruenga, ia e maise o whamoe lau whainga ruenga, ia e maise o sa uninga tā ua mwhapitoa, ia e ta oto atu lava, ia e le mamalu o le nofo au lotu, ia ma nofo ai ekalesia. Pa o lea, ta apele nei aso ma le wha moe, ia lea tua e pui o malu i loto soifua, wha ua wina le fia ma le oli le nei e seta, ia e whai malolo ina ngā luenga i lausunga toina, ia ma le mamalu o le au fia o le tātou pulenga. Teinane foi, Samoa o poto, o woma au me mamae, ia ma o tātou ainga, ma e o tātou masani. Le unga lua se leo, ia ono leo watu umuli atu, ta mao le nei no, ia e whaia le whatau waa, whai ma whonga tau moli o le ekalesia, ia o le whalinga o le alofa. A ma e al sauninga, lau sunga to ina, ma le tina al pulenga, pa ia lau whainga aluenga lau sunga te utupe, ia pa ia lau whainga aluenga whai feʻau maua, ta mamati nā mātutua o ainga, o e wasiasi mai le nei tae au, mapu atu le whale o le ngā aluenga, le hall, ia le ekalesia i Etena fou, ia o le lau mua lava leo le tatou Pulega Las Vegas, le a se whaifua ua tau mawhai ai le nei tū o le ngā aluenga, ia tatou te patipatia whaatasi ai, ia le alofa ma le anga le lei o le atua, ia ma tatou sanga manuia atili ai, ia le aso sao le eseta, ia o le nei tau sanga. Tala ia o le nei tae au, ia o te talo sanga atu, o le tatou tutu lai, o le faamaualuga o le tatou sauninga. O le te talo faamanuia. Ia tū mau mai o mātou lunga,
Lunga o lau Pulega Las Vegas nei. O lau whanau I le lalolagi atoa. Le manuia ma le file mua o lau o fio le atua lo mātou tama. Le alofa siri siri ese o le keriso manu malo. Ma futaina I mātou e lou lava nganga pa ia. Nei ma so umai o le faavavau. May the love and peace of God the Father, the love of our risen Lord, and the never-ending fellowship with thy Holy Spirit be with us all and all your children around the world, now and forevermore. Amen.